Жаз бойы гастрольдік сапарлардан қол тимеген Иглздардың ханзадасы 91 тобы әлі ол үсін тастамады. Әлі де өзге қалаларда аралап концерттерін беріп келеді. Ал келер айдың бірі күні аталмыш топ Ақтөбе қаласына аттанбақ. Оны әлеуметтік желіге жүктелген мына видеодан байқадық. Ақтөбе, бірінші қазан күні сағат 18:30-да бізді қоныс спорт сарайында күтіңіздер. Үлкен концерт болады, көріскенше. Ақтөбелік Иглздар, естідіңіздер ғой. Ендеше аталмыш кештен қапы қалмаңыздар. Айтпақшы, 91 тобы 17 қыркүйек күні өтетін Гәкку даусы фестивалінде ән салады. Ол Алматыдағы Астана алаңында өтеді. Келемдеушілерге есік ашық. Сүйікті топтарыңды қолдауға асығыңыздар. Олар сіздерді күтеді.